tunezerejwe n'Imana ubwira kandi kuduha ibi bihe bidasanzwe aho turiko turamenya amabanga atubashisha kwitegurira ukugaruka k'umwami wacu Yesu Kristo. Dusomye mu gitabo ca Bitesalonika ba kabiri ca Paul yandikishije ibya Bitesalonika igice ca 5 ku murongo 23 yavuze ngo mucongo avuga ngo now may the God of peace make you holy in every way, and may your whole spirit and soul and body be kept blameless until our Lord Jesus Christ comes again. Haravuga ngo Imana nyina amahoro aba ariyo ibeza rwose, kandi impwemu yanyu n'ubugingo n'umubiri byose hamwe bizigamwe ngo bize bisangwe bitagira umugayo aho umwami wacu Yesu Kristo azozira. Bavuze ngo impwemu yanyu ubugingo bwanyu n'imibiri yanyu bigira iki? Bizigamwe. Haleluya. Bizigamwe. Mucongo ku ijambo ngo be kept blameless, bize bisangwe bitagira umugayo, bize bisangwe bitagira igihaze kugeza aho umwami wacu Yesu Kristo azogaruka. Igikorwa dufise ishengero no kugwana mu buryo bwose bushoboka ku buryo impwemu zacu, imishaha yacu canke ubugingo bwacu n'imibiri yacu umwami Yesu azoza agasanga bitagira umugayo. Mu mpwemu yawe ho vyaraheze kugira ngo mushobore gutahura neza tujane neza. Mu mpwemu yiwawe ntaco wokora kugira ngo wongere ko uretse kubandanya usabana n'Imana, ariko kwezwa, gutsindanishirizwa, kugoroka, ivyo byaramaze gufata ikibanza mu buryo bwuzuye mu mpwemu yiwawe. Ico gituma nta kibazo Imana ifitaniye n'impwemu zacu. Impwemu zacu jambo ry'Imana ritubwira mu gitabo c'Abikono ba mbere 6 ku murongo wa 17 havuga ngo abifatanije n'umwami wacu bacika impwemu imwe nawe. Imana nta kibazo ifise n'impwemu yawe, kandi impwemu yiwawe yacitse impwemu ya Kristo. Nico gituma nubwo wobaho nabi, nubwo wobaho kubitwa utsindwa hano muri nosi, nubwo wobaho ubuzima bwuzuye amahesheka hano muri nosi, ukaba umuntu apana gusa ananigwa, wowe ubwawe ugacika kunanigwa mu bijanye n'ivy'ubuzima hano muri nosi, ntikizobuza yuko uragwa ubwami bw'Imana. Biratubwira muri Luka 16 haratubwira inkuru y'umutunzi hamwe n'umworo Lazaro nubwo yeshuwe hano muri buno bugingo akabaho ubuzima bwo kuba umworo, nticyabuje ka mu kiriza ca Abrahamu. Imana ntizoha ijuru abatunzi, Imana ntizoha ijuru, munyumvirize neza, abantu bagize success hano muri nosi, kuko kugira success hano muri nosi no kugira success ku Mana biratandukanye. Success ya mbere wagize nuko wizeye umwami Yesu kumwami n'umukiza w'ubugingo bw'iwawe. Ivyo biguha, munyumvirize neza, uburenganzira ashobora kwakwa kiretse wewe ubishatse, kuko iri shengero ntitwizera ivyo benshi bakunze kwizera yuko umuntu akizwa rimwe gusa bikaba biraheze, peu importe ivyo yokora, peu importe ivyo yobamwo, aba mu vyata aba mu vyaha. Umuntu yarizeye umwami Yesu ni rimwe gusa, wizeye biraheze, nta kindi kintu usabwa gukora. Ibindi vyose biba ibintu Imana idashobora kuguharurako. Ivyo sivyo, kuko ijambo ry'Imana ratubwira ukungene ku munsi w'imperuka canke ku munsi w'urubanza, ijambo ry'Imana ratubwira ngo azobwira bamwe ngo vaho mwankora biziramwe ntaho nigeze mbamenya, ariko ngo bazomwishura ngo twasenda abadayimoni mu izina ryawe. Umuntu ashobora gusenda idayimoni mu izina rya Yesu, uyo muntu si umupagani. Bazovuga ngo twasengera abagwayi mu izina, umuntu ashobora gusengera abagwayi mu izina rya Yesu, uyo muntu si umupagani. Mugabo avuga ngo vaho mwankora biziramwe ntaho nigeze mbamenya. Kubera iki? Ntibigeze barinda ubuzima bwabo. Barageze ahantu, munyumvirize neza, ibikorwa bikorekera mu maraso yacu aribwo bugingo bwacu birashobora kwafekta impwemu zacu. Gushika ngaha turi kumwe, gukizwa ego, umuntu akizwa rimwe. Mugabo nibisigura ko uko gukizwa rimwe bisobanuye ko atakindi kintu uvyongerako. Ijambo ry'Imana tubwira muri Petero wa kabiri igice ca mbere guhera ku murongo nimba nihenze wa 5. Ukwizera kwanyu mukongereko ingezo nziza.
bavuze ukwizera ni iki? Ukwizera ntitwizera mu bigumbagumba, twizera mu mpemu zacu. Ijambo ry'Imana tubwira ngo ni watuje akanwa ko Yesu ari umwami, ukizeresha umutima wawe wiko Imana muzuye imukuye mu bapfuye. Umva ijambo ry'Imana rivuga ngo uzoca ukizwa. Agakiza aho bavuga se agakiza k'umushaha, aba ari kuvuga agakiza k'impemu zacu. Ni kuvuga ngo ya mpemu yari yarapfuye, ya mpemu yari yaratandukanye n'Imana, irasubira ikaba reconcilier n'Imana. Rero ukwizera tubiza kukongera ko ingeso nziza. Nico gituma abavuga ivyo yuko umuntu yakijijwe biba biheze, siko ijambo ry'Imana ritubwira. Ijambo ry'Imana riho ridutoza ukungene tubaho ubuzima bugororotse. Ntushobora kuvuga ngo urakijijwe ukaba uri umuntu yivayanga mu vyanka ingurube, hama witege kuzoraga ubwami bw'Imana. Biritubwira ngo abarozi, abasuma, abasamba ntibazoraga ubwami bw'Imana. Vyumvikana neza yuko agakiza ko mu mpemu iwawe ntigakwiriye. Nico gituma ijambo ry'Imana twatangwe dusoma rivuga ngo Imana nyene amahoro aba ari ibeza rwose. Mu Cyongereza bavuze ngo aba ariyo ibeza mu buryo bwose, in every way. Impemu zanyu, imishaha yanyu n'ubugingo bwanyu bize bisa. Yesu niyaza azosange yaba muri esprit wawe, muri ame yiwawe no muri koho yiwawe atakintu na kimwe cy'umugayo kiriyo. Utakira umuntu akibitse. Hari abantu gushika n'uyu munsi kubera iki cya kibazo nariko nababwira chama information ari mu maraso, gushika n'uyu munsi yarakijijwe amaze imyaka n'imyaka, mugabo arafise umuntu atarafa ababari. Kandi akubwira ati naho nzoba ngiye mu kuzimu sinzopfa ndamuhari. Uyandi majambo, uwo muntu afise ikibazo apana mu mpemu yiwe, afise ikibazo mu mushaha wiwe, afise ikibazo mu maraso yiwe. Ivyo nibiri mu maraso. Uyu munsi ngiye kubigisha gute izi nyandiko ubwa mbere na mbere izimaze kuba ndabona ingene zinjira mu mishaha yacu canke mu maraso yacu. Ndiko ndavuga inyandiko, nimwumve ingendo, nimwumve ama personality, nimwumve caractère. Ndiko ndavuga inyandiko, nimwumve kijya kigutuma uba kurya uri. Gute vyinjira mu maraso yiwawe, gute ubiza kugwana intambara yo kugira ngo munyumvirize neza. Izo nyandiko ntizibandanye zandikwa muri wewe kandi ari nyandiko zitaza kuguhesha ubugingo. Hari abantu batangura neza bagaheza nabi. Kubera ko bamwe batangura neza bagaheza nabi. Hari abantu iyo bakiriko barabandanya kubaho bagera ahantu bagahura n'ibintu kubera ko batigeze bigishwa aya mabanga, ingene barinda imishaha yabo, ingene barinda imitima yabo. Narabwiye iri jambo risobanuye murinde mu yandi majambo amaraso yanyu, kuko aho niho imbizi z'ubugingo zidudubiriza. Gute rero abantu batirinda, hanyuma inyandiko zikandikwa muri bo bagatangura kubaho bwa buzima atari bw'Imana batoranije, atari ubw'ijuru ryifuje hejuru ubuzima bwabo. Ugasanga umuntu yarahindutse, umuzi ari umuntu yitonda, mugabo asigaye ari umuntu akubagana mu buryo bubi. Asigaye ari umuntu kaguru karabeba karigaswe n'imbwa mu karenge. Asigaye ari umuntu kera yaratinye, kera yarafise urufasoni, mugabo ubu murahuye asigaye yubahuka, ari permeta kuvuga ivyo ari byo vyose. N'umuntu umenga asigaye ameze kuri bati urya ni nakanzi canke n'uyundi. Ugasanga ni wa undi mugabo hari inyandiko zanditswe mu maraso yiwe. Gute urinda amaraso yiwawe? Icyo tugiye kuvugana uyu munsi. Igihe Imana mu isezerano rya kera tuze kubibona uyu munsi, igihe kera mu isezerano rya kera Imana yabuza ubwoko bwayo kurongora n'andi mahanga, nta kindi Imana yari kirarondera gupoteja amaraso yabo. Parce que amaraso munyumvise neza ni gitwazi c'amakuru yo mu buryo bw'imhemu, ariyo mategeko mu isi y'imhemu arongora agenga ubuzima bw'umwana w'umuntu. Ndabakaro kari simple. Ivyo ukunda kumva cyane haragera ahantu ukavyizera. Iyo umaze kuvyizera nivyo bintu tutangura kubona mu buzima bw'iwawe. Akaro kari simple. Bashaka kubwira ngo urabona urya muntu n'umuntu mubi, nta namwe murahurira, nta bubi bwiwe urabona, mugabo kubera ko babikubwiye, iyo utarinze amaraso yiwawe ari wo mushaha wiwe cyangwa ubugingo bw'iwawe, wa muntu uzotangura ahantu hose uzomubona, uzokwama umubona ari umuntu mubi. Ije tuma hari abantu batangara, mugabo uratandukana ko bari barakumbwiye, cyo narinzi kuri umuntu. Wa mugabo
yabiswa itaranto imwe agace genda kuyihisha, nigiki cyatumye aza kuyihisha? Ijambo ry'Imana rivuze ngo bambwiye numvise kuri umuntu w'ingari. Icyatumye akora igikorwa cyo guhisha itaranto yiwe n'amakuru yari afise. Uyu munsi ngoma ndababwire ibijanye n'amabanga ahishijwe inyuma y'amakuru ari mu maraso yiwawe. Ingene ufiltra, kuko fete maturité spirituelle ni kugenda uri kura filtra amakuru wakira. Kuko hari abantu uyu munsi biyankishije umugisha Imana yateguye ubuzima bwabo kubera ko Satani yamenye ukungene abatera mu maraso yabo aciye ku makuru, aciye ku ma information. Uyu munsi ngomba ndagutere kumenya neza yuko atari ivyo arivyo byose ugenda wumva ubwirizwa, cyangwa atari ibintu byose ubwirizwa guhugu twiki wawe, atari ibintu byose ubwirizwa kumviza. Haleluya. Ngo nagiranye isezerano n'amaso yanje. Uyu munsi akeneye ko ugirana isezerano n'amatwi yawe, ugirana isezerano n'amaraso yiwawe, ko atari ivyo arivyo byose uzopfa kuyorera muri yo. Hari abantu munyumvirize neza kononekara kwabo bari bakijijwe mu nyuma barabegera, ndaza abo twasengana kera, atari kusha ayo matayi yawe urashobora kuyambarira ko ivyo biguturiya, ivyo bihudu vy'ibiguturiya, kora gusa yumvise ngo ayo matayi wawe ati vyakweri agatsa gutanga ubwira iki naho gutangura kwambara seno tayi bamubwiye kafisa. Hari abantu uyu munsi nahagurutse, hari abantu uyu munsi ntibagitwenga kubera ko umunsi umwe baratwenze babaha information ati mbega menyo atonze uko ashaka. Kuva uwo munsi babikubera kubera iyo information yaciye iza, munyumvirize neza, ica iba, munyumvirize neza, inyandiko mu maraso yiwawe. Uyu munsi mu gutwenga niyo wibutse ko watwenze cyane uca ufuka. Sinzi wigeze kumushingira iyo ntahe ngo bamubwiye atari ko Imana irazi kurema abantu babi. Kuva uwo munsi bayimubwira ntiyongeye gusubira kwiraba mu cirore. Ahubwo ngo ni Pastor Thierry, urabona ujya muhungu mwiza bamubwira ati ntiyasubiye kwiraba mu cirore. Ano ngaha nico gituma, listen to this, hari indwara kwa muganga bazita psychosomatique, tuzora mu mwanya wo kubivuga. Psycho bivuye muri psyche, psyche ni ame cyangwa psyche ni ame mu Kigiriki, somo ni umubiri. Ni ingwara munyumvirize neza umubiri ugwara biciye hehe? Biciye mu mushaha. Dimanche tuko turacurubanza kuko hari abantu bagwaye ingwara batakabizwa kugwara kubera amakuru bafise. Umwana wacu wa kabiri ntaye nama naye babwiye umunsi abaganga batangura kutubwira ngo twibaza yuko umwana wanyu ashobora kuba afise cancer y'amagufa kubera ko nitwumva igituma amagufa yewe arojeta vitamine D, twaranse kuvyakira na madame ngo muce munyaraka mukore ama examen afashe 30 jours zo kubanza kuja imbere y'Imana imbere ko tuja kumupimisha. Iyo amakuru uyakire gutyo ntuyafiltre bica bicika ubuzima bw'iwawe. Cyo gituma hari abantu munyumvirize, abantu babahezagira atari kubera ko bakoze ko bituma bahezagirwa, rikora ko hari abantu bavuze neza. Birica ivuga mu musiguzi ngo kuvugwa neza, umusiguzi 7 ku murongo wa mbere, ukuvugwa neza kuruta amavuta atamira n'igiciro kinini. Amavuta atamira n'igiciro kinini. Ni naco gituma mu bantu babwirizwa kwivuga ko neza ni wewe. Iyo dusomye Abaheburayo 10 ku murongo wa 23 nyarukiriza gatoya, Abaheburayo 10 ku murongo wa 23, ndiko nagira introduction kuko uyu munsi ngumana injiri bwina cyane aho Imana igiye gukiza atari ko ndabasengeye mugabo kubera ko mugiye kumenya ukuri kwari guhishijwe, bivuga ngo muzomenya ukuri nako kuzobaha kugendera mu mwidegembyo. Havuga ngo tugumye ukwatura ivyizigiro vyacu ntikunyeganyige kuko wasezeranye ari uwo kubera ko avuga ngo tugumye kubera ko umushaha wawe urabikeneye. You have to keep confessing. Nico cyatumye Abraham munyumvirize neza atanyiganyiga mu kwizira kwiwiwe. Haleluya. Namakuru yari afise nivyo birivuga ngo kuko mpagace Abaroma 5 Baroma 4 ku murongo wa 17 nyarukiriza
Abaroma 4:10 mu nyonga ziyo yizeye nkuko byanditswe ngo ugize sekuruza w'amahanga menshi. Umviriza, mu nyonga yo yizeye niyo Mana izura abapfuye kandi yita ibitariho nk'ibiri. Aya n'amakuru Aburahamu yari afise mu mushaha wiwe cyangwa maraso yiwe. Naco kitima nimubwiye ati nkene Isaka ntiyigeze akekeranya kuko arabizi neza ko iyi Mana yizeye ni Imana ishoboye kuzura n'uwapfuye. Singene mubona ukungene amakuru dufise afitanye isano kwizera kwacu, afitanye isano n'ubuzima tubaho hano muri noze. Haleluya. Ngo kandi yita ibitariho nk'ibiri. Ayo makuru Aburahamu arafise. Ikibazo tugira abana b'Imana nuko munyumvirize neza, isi imwemu yo mu ruhande rwa Satani irapompa irarungika amajambo menshi y'ubwoko butandukanye mabi, hama ntitweze ngo tuyafiltre. Munyumvirize neza, ayicirwa mu gacinzo kujija gukura mu buryo bw'imwemu. Munyumvirize neza, nukumenya kurya inyama irimwo inyama z'amagufa ukamira umusoso ugata igufa. Spiritual maturity. Haleluya. Nukumenya ukungene uhekenya inyama and throw out the bone. You know, maturity spiritual. Iyo kiri umuntu ajya vyose imisoso n'amagufa vyose uramererwa nabi. Siko biriko muranyumva. Amen. Bien. Reka rero ngaruke mu ishuri. Vuga uti aragarutse mu ishuri. Amen. Imhemu yawe yarakijijwe, umushaha wawe uri kurakizwa, umubiri wawe uzokizwa. The spirit is completely saved, but the soul is being saved. Yet the body will be saved. Siko muvyumva. Ibi ushoboye kubitahura utugira equilibre mu buzima bw'iwawe. Okay? Abariko barandika mwandike. Amaraso atwaye amakuru adasanzwe y'ukubaho kwaje. Amaraso atwaye amakuru adasanzwe y'ubugingo bwacu. Ivyo bakubwira, ivyo wumva nivyo biza kurema, munyumvirize neza, mu maraso yawe. Ingendo zawe, ingeso zawe, uburyo bwawe bwo gukora, uburyo bwawe bwo kugenda, n'ibindi. None avuga n'uburyo bwawe bwo kwiyumvira. Amen. Haleluya. Muriko muranyumva? Yesu yiyereka abigishwa biwe bari mu bwato bariko baragenda, nko yababwira ati tujabuke tuje hakurya. Agiye gusezera ishengero, ubwato buragenda. Munyuma ku muteramyi wa kane aza abaturutse imbere. Bamubonye bagira ubwoba. Mwabwira ati ntimugire ubwoba ni jewe. Raba, ntimugire ubwoba ni jewe. Kumva ayo makuru kariwe vyatumye Petero avuga ngo nimba ari wewe mbwira nzi, mpamagara nzi. Yesu asaramubwira ngo nuze. Petero ataragenda. Kugenda kwa Petero hejuru y'amazi vyatewe, munyumvize neza, n'amakuru aheze kumva y'umubwiye ngo ntutinye ni jewe, nuze ndaguhamagaye. Mugabo ageze hagati bisha muri Imana itubwira ngo atangura kunyika. He starts sinking. Ako kanya Yesu amufata ukuboko, nawe nyene yatanguye kuroka, arataka ati ntabara mugenzi. Nyarukiriza buno Yesu aramvura ukuboko, aramucakira amubwira ati yewe ukwizera guke niki cyagukekeranishije. Hari ibintu bibiri byamukekeranishije. Icambere nico yarabonye. Baratubwira haza umuyaga mwinshi, yarabibonye yibagira ijambo yabwiwe. Icaka bicamutumye anyika. Hari naco batubwira mugabo ndacibwira kandi baze karukori n'amajwi yaramuturutse inyuma. Toma yarasigaye mu bwato. Ati Petero, aho hantu uri ni harehare. Petero, niki gituma benshi mu bana b'Imana bagira ahantu babandanye bagendera hejuru y'ibigeragezo by'indwani n'amakuru bafise. Kwereke uyu munsi tubona ugukira
guke ku bijyanye na kanseri ni kubera amakuru aherekeje iyo ndwara yitwa kanseri. Ndabibutse yuko mugumane nanje gatoya, hariho ibihe, hari imyaka yabayeho aho umuntu agwaye malaria atamuti wari uhari, umuryango wacu utangura kugira kwitegurira amaziko. Nivyo canke sivyo? Hari igihe grippe yigeze kwica abanyaburaya, munyumvirize neza, bavuga imiliyoni amajana barapfuye. Mwengo bayita grippe espagnole. Uyu munsi mbabazi ikibazo gitoya. Uyu munsi bakubwiye ati hewe uragwaye grippe, ndakubaza ikintu kimwe, uca witega kugiye gupfa? No vuga nanje hejuru turi kumwe, n'ubu murayigwaye benshi, ntimuyigendana. Hari n'abantu bayigwara bafata umuti kubera iki? Ufise amakuru yuko grippe ntiyica. Nivyo canke sivyo? Malaria uyigwaye bakabata twasanze ari malaria, ucuruhuka ndafata imiti. Kanseri ntiyica kubera ko asanzwe ari ingwara yica cyane, kuko bana iburaya bavuga ko ku mwaka harapfa 10,000 bishwe na grippe. Kubera ko hariya wumva iyi information nababwiye ko igihugu kirafise umushaha, mane majambo igihugu kirafise amaraso, nico gituma duhora tugira deliverance y'igihugu. Rero iyo hari ibintu byabaye bigatusha umushaha w'igihugu canke wa society, kurya umutima w'umuntu tubwiza kugira kansa ni ngakira tukagira kirdam, niko n'igihugu kibiza kugirirwa kirdam. Haleluya. Muriko munanyumva? Mugaba kubwiye ati dusanze ufise infection, ntabwo bugira kubera iki? Urafise yani makuru yandi yuko iyo barayitrete igakira. Amakuru ikintu gikomeye cyane. Amen. Petero nakintu cyamutumye Tomi inyuma, Petero ngwaho aho hano ni hari genda buke. Petero ashize ni giki cyari kuzohava gituma canke cyari gushobora gutuma Elisa adahabwa umugabane. Yari karondera inyuma ya Eliya n'amajwi yabiga ivyo kuvugishwa. Sinzi amajwi twakuze twumva, mugabo ayo yatumye haba inyandiko mu maraso yacu. Ivyo bituma tubaho uko tubayeho uyu munsi. Musi umuhungu mwana arambwira, turumva apotre umusengere, ati je nafashe ingingo yo kutazoresha umukobwa mwiza kuko nta mukobwa mwiza yonyemera. Ati rero nzoza ndaraba abatari beza abo ni bimana jewe yangeneye. Ayo niyo makuru afise. Ivyamaze kuba mu maraso yiwawe nivyo beheze bikarongora ubuzima bwawe. Umumama umwe abwira umukobwa wiwe ati mwana wanje, atumva icago wagize no kubona wavutse uri umukobwa. Ico gituma bavyeyi abana bacu ntitwemere kubabwira ivyo ari byose. Amajambo tuvuga munyubize neza atwaye ubuzima, mane majambo atwaye inyandiko, amategeko yo mu maraso, kandi amajambo tuvuga ni mpemu. Yohana 6:63. Yohana 6:63 haravuga ngo the spirit alone gives eternal life. Imhemu nizo zitera ubugingo. Mwana maje mkintu cyamaze gucika imhemu, ico kintu cyamaze gutanga ubugingo already. Hano mu Kirundi mucyonza avuga ngo the spirit na capital S nka mhemu w'Imana. Ariko mugabo kandi hariho the spirit, ni kuvuga mwana majambo imyuka. Vuze imhemu mwavuga ariko imyuka, kubera ki abantu baje kuraguza. Hari umuntu wese kugira deliverance tutaramenya amategeko y'ivy'imhemu. Twarakubiswe gasha tuva ngaho impuzu zitabaguritse, nari babwiye haruguru y'ishenga bya Sentana. Turiko turarengana tuvuye gusengera umwana umukobwa twasengana yaratanzwe ikimazi ikuzimu. Turengana twumuntu avuga ngo vyanyamutigita, bitigitira mu mabenga, bitigitira mu misozi, bitigitira mu mataba. Bavyeyi ndabahamagaye muze, kubera iki burya umupfumu canke abantu bagira ibintu by'abarozi sibo babikora.
babikoreshwa n'impwemu. Siriko buriko muranyumva, bahaye imishaha yawe. Cyo gituma iyo umuntu bashatse kuvuga ko uwo muntu akarero wenyene ubwiwe yemeye nyene kuba ndazi yitanze nk'ikimazi, kwatse bavuga ngo il a vendu son âme au diable. Ntibavuga ngo il a vendu son esprit, bavuga son âme. Mani majambo yaremeye ko Satani agira ijambo rikomeye ku maraso yiwe. Haleluya. Imhemu nizo zitera ubugingo. Nikuvuga muri majambo ahantu hose hari imhemu. Cyo gituma muri ndababwira amabanga y'ibicaniro. Ahari igicaniro hari ubuzima aho hantu. Nicyo gituma ku gicaniro abwiza kwasira ikimazi. Mani majambo igicaniro umviriza cyatiha imhemu ziza gutanga ubuzima swate bubisa nk'ebwiza muri ico kibanza kanaka. Avuga ngo umubiri ntacumaze. Andi Yesu avuga ngo ntimungatinyo uwica umubiri gusa atasura kugira ubugingo. Mani majambo mutinye urya muntu who can penetrate into your soul and start making decisions. Uwo ni wateye ubwoba. Bivuze ngo umubiri ntacumaze. Ntimuze mutinye abica umubiri. Matayo 10:28. Badashobora kwica ubugingo. Mani majambo abo gutinya ni bandi abica ubugingo. Abashobora kugira access ku maraso yiwawe. Muriko muranyumva gashengero? Muriko muratahura basi buke buke. Umubiri ntaco bivuze. Ni naco gituma raba kino kintu. Ni kubera ki Yobu yashoboye gusurviva. Ni kubera ko Imana mu kurivra Yobu ntiyatanze ubugingo bwiwe. Haleluya. Satani yakore umwami wacu. Yesu ntiyigeze, munyumvize neza, ntiyigeze atosekara. Ahandi. Listen to this. Kiretse Imana itanze uburenganzira. Canke wewe. Mugabo ubundi Yobu Satani amusavye. Iki naco nzokibigisha. Le type de réclamation spirituelle ku buzima bwacu. Satani yoshura kuza akaguteza ibintu byinshi mu mubiri, ibingorane, ibibazo bitandukanye, mugabo nimba adashoboye gushika ahari ubugingo bw'iwawe. Narabwiye ko ubugingo bwacu buri mu maraso. Ntabaragushobora. Yesu aravuga ngo umwami w'isi araje ariko muri jewe nta kibanza afise. Hehe. Nta kibanza afise mu mushaha wanje. Imhemu yoyo nababwiye imhemu zacu ni imhemu za Kristo. The devil ntaco yoshobora gukora kuri zo. Mugabo intambara zikomeye. Cyo gituma ahari ivyiyumviro by'iwawe. Ni mu bugingo bw'iwawe, ni mu mushaha w'iwawe. Cyo gituma twikuvuga intambara zo mu vyiyumviro. Abo tunigana saba inyamara ariko nimwe dufata miri ivyiyumvigwa mu mitima pana mu muhemu. Ivyiyumvigwa mu mitima. Hari abantu nuko byogena akronda kunze gatanga inkoko uyiboshe kuva mu cankuzo ukayizana ngaha mukinanira. Uyizanye kugira ngo uyitunge. Mugumane nanje. Iyo nkoko kubera ukungene mu mwanya yamaze iboshwe biratinda ko inkoko irafise amaraso. Ni gitungwa gifise amaraso. Mane majambo kirafise ubugingo. Ibikoko bifise umubiri n'umushaha. Abantu dufise imhemu, umushaha n'umubiri. Kiratinda kikaba informe yuko kiraboshwe kandi kiboshwe burundu. Iragerageza mu mwanya wa mbere. Mugabe iyo amaze kwenforma ame yayo, amaraso yayo, yuko uraboshwe nta nahamwe ushobora kuva nguje n'urubanza nyene witegurire isafuriya n'amakoto ashubushe. Bamwe baza kugusaba nk'ikidari, abandi baza kugusaba nk'ukuguru, abandi baza kugusaba nk'agasenda baboyi. Yamaze kuvyinforma wowe izanye kugira ngo uyitunge, ni wayishikana uyibohore. Ntuyibohoye ntizoshoka igenda. Kubera iki? Kubohwa ntikukiri uko ku mubiri gusa. Ukubohwa kwashitse no mu mushaha wayo. Hari abantu ngaha muri nushake ukore imeze gute. Nitutinjira mu maraso yabo ngo duhindura amakodariyo. Naho uwo muhezagira gute ntazo kubera ko arafise muri we ikiropusa. Ikintu cyose kivuguruza cyangwa kitavuga ururimi rumwe n'inyandiko iri mu maraso yiwe.
turi kumwe raba uyu muskoreke abarundi bacegwa kubera ko baramaze kuvuga ko hariho mu minsi yahera twakoze zoom n'abanyamerika hanyuma yari abarongozi bo muri Afrika abo tuja guhura nabo mu minsi igiye kuza mu gihugu cy'Ubuganda baseruka ibihugu byabo hanyuma facilitateur atsabwira uwo muzungu ngo utubabarira atari ku mwanya uri imbere baraza kujoininga ino zoom uwo muzungu acavuga ikintu cyambabaje acavuga ngo turabitahura ngo abanyafrika mwebwe mufise umwanya twebwe abazungu tutagifise chikima chumva you Africans people have time we don't have in Western countries. Donc mwene majambo uwo barateye imbere ku buryo time is money. Ntashobora kuba atafise icyo karakora. Nico gituma bwiza ku respect umwanya. Njya kubwiye ni witer randiviza kumara 15 minutes ni 15 minutes. Mugabo twebwe uraza intebe bayimbike aho ushikira hose ndaronka aho mwicara. Bashaka ngo amasaha y'abarundi. Ubu ni musomo mu byumva. Iyo ni inyandiko mu maraso. Hari abantu bacegwa atakintu bariko barakora. Kubera iki byaramaze gucika itegeko ryo mu maraso yuko oya ntaco ndabandagenda mu byo tubwirizwa kubohokako niki naco kirimo kandi mbabwira ikintu kimwe ukeneye kubohoka biragusaba kubanza guca bugufi ukamenya neza ko urakeneye utabazi hari abantu badashobora gupfa babohotse kubera ko n'umunsi bacidadira arakenye hakukumvira kugira ngo umutozo kungene yova mu bukene aguma yidadira hari umutama yarafise akazu kubakishije ivyondo mugabo iruhande yiwaca yubaka umuntu afise amafaranga yubaka etage agire hotel hamusi umwe araza aramubwira ngo mutama ni sawa nari mfise igisabo nashaka umbwire ndakugurire aha hantu hiwawe kugira nashobora kuronka parking y'abantu baje mu hotel yanje wa mutama hakuvyumvira bamuhe ayo bamuha agende habeho neza acabwira uwo mugabo wundi yaraje kumproposa ngo ushaka kungurira ngo buryo ngo ndonde nanje nariko ndiyumvira kuzokurondera kugira ngo umbarire ayo ugurisha kugira ngo nawe ndakugurire urazi ikintu cabaye aravuga ati vyakwe ndakubwire izi nyandiko zidahindutse mu maraso yaro umuntu naho hoze ikintu kimeze gute kakazu karatinze karamugwako arapfa abo umuryango we nibo bagarutse kuza kugurisha na wa muntu asarababwira ati ntawe ngikeneye naraguza ahandi kubera iki inyandiko zo mu maraso muri ko mwumva icyo ndavuga okay reka twegegwe imbere gatoya somera guharura guharura 13 musomere ku murongo wa 17 dushikane kuri 24 guharura 13 ku murongo wa 17 nuko Mose abatuma gutata ico gihugu c'ikanani arababwira ati mudugane inzira ica Negebu muduge muje mu mugamba imbere ko ubandanye gutata bisiguye iki vuga cyane kurondera amakuru reka vuge kino kintu imbere yuko baposeda Kanani igikorwa cibanze cyamanje gukorwa no gutata Kanani akarere kose udafise amakuru ahagije kubikerekeye ako karere ntuzofuke gukiye kubera iki kenshi abana b'Imana mwumvirize neza kubera iki kenshi abana b'Imana bakizizwe vya vrai uzosanga hari amadomene amwe badashobora kwexeramo notama domaine y'ibijanye n'ubucuruzi kubera ko commerce irashaje ni yakera
baraza bakibaza ngo ni umutahe mfise nico ngiye gukora ivyo birakwiriye n'ubwenge bw'iwanje. Oya, hariho ibigatanya biganjije kuri uwo musozi w'ubudandaji cyangwa umusozi ujyanye n'ubutunzi. Ikintu cya mbere imbere yuko begukira Kanani, Mose abaha amategeko. Ibi byari byavuye ku Mana ku murongo wa mbere. Imana imubwira ngo rondera mu miryango 12 umwe wese mu bakuru ubarungike bagende gutata kijya gihugu nzoba. Kubera ko Imana ibahaye igihugu mugabo igaca basaba ko babanza kugitata, parce que Imana irazi yuko ico gihugu kirafise umushaha, ico gihugu kirafise amaraso, ico gihugu abakibamwo barafise inyandiko mu maraso yabo, barafise ukungene bameze. Dushobora kugenda ngo uragiye kumwirukana, uragiye kumwomora udafise amakuru y'ibimwereke. Mbabwire kino kintu bavuga mu gisirikare ngo ibintu byo n'amategeko y'igisirikare, bavuga ngo un soldat informé est plus fort qu'un soldat armé. Siko mwanyumvise? Uyu munsi intambara ihari mu isi, mwari muzi ko abatunzi ba mbere isi ifise ari abantu bafise amakuru menshi ashoboka kuruta abandi. Elon Musk now siniko yakwijije 500 miliyari $500, ndamuheruka ageze kuri 438. Uyu munsi niwe afise X. Umuntu wese akeneye kuvuga icyiyumviro cy'iwiwe, abakuru b'ibihugu baposta kuri X ari yahoze ari Twitter. Uyu munsi amwe twoja kuraba abantu bivanye n'abakurikirana ubusumbasumbane bwabo, twovuga yuko uyu munsi ba Mark Zuckerberg bo bayi bafise igihugu kiri peuple kuruta abandi. Kuko uyu munsi raba kino kintu biciye ku mbuga ngurukana bumenyi zabo, uyu munsi baratanga amategeko, uyu munsi bari impoza mu buzima bw'abantu. Uyu munsi ngere dusigaye twambara bitewe n'iki n'ivyo tuvuga ngo bigezweho. Muga bigezweho ntibigezweho ruguri wani, bigezweho mu gisagara aho abantu bafise accès à l'information. Amerika ikomeye kubera iki? Kubera NASA, kubera ko bafise amakuru, bafise ibigenda juru byo gushobora kumenya amakuru, ku buryo uyu munsi arashobora kuba yibereye muri Amerika akamenya ibiriko birabera kwa ntare. Ejo nacishemo akantu kubera ko umuntu yagiye ku mupfumu, ikintu cyambere akora ari kumuca indasago. Tube sincere, ni bande bantu bafise indasago ku mibiri yabo muri kino kibanza bagire buke? Avyitwa ngo mwene mwanyumvise ibyo niko navuga. Ni bande bafise indasago ku mibiri yabo? Utuntu tw'uturongo duciye mu mutwe, hano mu gikiriza, ku maboko, turabe turabe. Yega tuzokira. Nimbi bari kubarambira ari byo. Ushoboye kuronka amaraso yiwawe, afise amakuru yiwawe, afise ibikwerekeye vy'iwawe, ashobora kwereka Imana yanse abatuye ikanani. Murazi ko Imana bahoye yabahoye kubera ko bari bafise ubu buryo bwabo bwo gukora amapratike yabo abakonekta n'isi y'imhemu, baciye ku bintu vyitwa ibicaniro. Ahari igicaniro hateza kuba ariho amaraso arepresenta ubuzima bw'abantu. Amen, haleluya. Ubiza kumenya amakuru ari mu maraso yawe guhera iyo wakomotse. Hari abantu batari bonyene, hari abantu bafise ingenzi muri bo. Mwanyubize Imana ati rungika abantu baje gutata ico gihugu cy'Ikanani, ati mudugane inzira ija Inegebu. Ubu ni Mose mbwa yatanze itegeko, muje mu mugamba ariko arababwira. Umviriza Mose, nyarukiriza murabe ico gihugu uko kimeze. Number 1, nimba ukeneye kucegukira menya neza ukungene kimeze.
nimba ukeneye kugira ijambo rya nyuma ku buzima bwawe, menya amaraso yawe ukungena ameze, menya igituma umeze uko umeze, kuko icyo uri si ikintu cyapfuye kuza gutyo, ni icyo uri hari ahantu cyavuye. ndaza kubibabwira mu mwanya. hari ibintu bibiri byarimanta amaraso yacu. icya mbere ntaravyibagira ni ibicaniro. andika ni ibicaniro. ibicaniro tubisangamo iki? amasezerano, covenant, les alliances. hari abantu umviriza baramaze gusinyigwa n'ababavyaye ko batazokwigera bavyara. I told you inkuru y'umukobwa yigeze gukubita mama wiwe, amukubita ikofe. mama we aramubwira ati mwana urankubise, ati mwana ntuzoronka amaboko agukubita nkanje. iryo ryari isezerano, iryo ryari itegeko ry'imhemu. umwana w'umukobwa araja mu rugo, ararongogwa, rondera kasama zero, rondera aja kwa muganga, ati nta kibazo tubona mufise, mugabo ntibikunda akashobora kuvyara. Deliverance mwakozi b'Imana. senga. narababwiye hari amasezerano iyo adasinyuwe n'abayashizeho atakundi biri bugende. biba bikeneye ubuntu bwo hejuru, apana umukozi w'Imana yo kugirira Imana. kujya barabavuga ngo grâce présidentielle, ubuntu cyangwa ikigongwe cy'umukuru w'igihugu, niko bacita, right? n'Imana itagize grâce, kuko n'Imana munyumvirize neza, hari igihe Imana yagomba kuza. nk'aka dusomye Ezekiel 22:30 havuga ngo narondeye umuntu yohagara mu kirengero kugira ngo sinshobore guteza igihugu umuvumo cyangwa sinshobore gucira urubanza igihugu, ariko ntawe nabonye. nicyo cyatumye cira urubanza igihugu. Haleluya. narondeye umuntu, hariho ibintu iyo Imana itabisanze mu kibanza nta kintu cy'Imana ishobora gukora. Haleluya. nicyo gituma rimwe na rimwe dusengera ibintu bikanga kuvaho, kubera imizi yabyo igera kure. abakozi Imana baramusengera umukobwa biranga, rimwe Imana itanga ihishurirwa. umukozi w'Imana yerekwa umuvumo wa mama wiwe yapfuye uri kuri we. kandi ati mama wawe yapfuye agohezege. mu bintu bwiza kurondera ndababwire nk'umuntu w'imwemu abagifise abavyeyi, rondera imihezagiro y'abavyeyi bayo. bien sûr ni watombora nabo ukagira mama wawe canke papa wawe umurozi, ca wambara ibigwanishwa vy'intambara utonda urugamba, umugisha ntuwitege aho hantu. narababwiye mu mama yari mu Pentecote, mama wiwe akaba umurozikazi, arondera kungene amwinisya mu bijanye n'ivy'ubupfumu n'ivy'uburozi. umwana aranga kubera ko yakijijwe, nyina acara muvuma. mu kumuvuma yakoze ibintu bigoye kuvuga imbere yanyu, mugabo mumbabarire kugira ngo mubitahure. yakuye impuzu, hanyuma aramuhenera, acakura hejuru, afata amabere yiwe ngo nayo nakonkeje ndayavumye, ngo uzofatwe ku nguvu n'abahita, wongere ufatwe ku nguvu n'abarengana. uyo mama afise abahungu babiri, bose yabavyaye bamufashe ku nguvu, ntibazise abo bana. ivyo nyina yavuze, mwibuke arakijijwe n'umukizo wo muri Pentecote, nyina w'umurozikazi yashatse kumwinjiza mu vyiwe akanga. ijambo yavuze kubera iki? Yesu yavuze ngo umwasizo wo mu nzu yayo, kubera uwo musangiye amaraso. siko buri kumuranye cyo tuma avuga ngo sinazanye amahoro mu isi, je suis pas venu apporter la paix mais l'épée. iyo bari kuvuga l'épée baba ariko baravuga inkota y'ijambo ry'Imana mu banyefesi gice cya 6. inkota y'ijambo ry'Imana, ijambo ry'Imana mani majambo riteke amakuru y'ubwami bw'Imana. niko ngo mani majambo ijambo ry'Imana kubera iki aryo ginjira. dusomye abayo kare ku 12 bavuga ngo ijambo ry'Imana ni rizima, rifise ubushobozi bwo kugira iki, bwo gutandukanya inyama n'umusokoro. ni ijambo ryinjira rifise ubugi bukarishe.
kugeza naho rigira ngo ritandukanya impemu n'ubugingo. Niko ngo ntaha Yesu agacabwira abigisha bo dusomye Yohana 15:3 ngo muhe mumaze kwezwa kubw'ijambo nababwiye. Aya majambo muri ko murumva ni inkota Imana iriko irakatisha amakuru yose atuma mubaho uko Imana itageze ko mubaho. Ko mutavuga amen? Mumaze kwezwa kubw'ijambo. Uyo mumama n'uyu munsi yari kararenganwa na nyina ku rugezo rwo hejuru. Nyina ageze ahantu aba umukecuru, mugabo abandi bose yarabahaye ibivi, we aramwima aramukuramo. Umama aranamubwira nti ntibikunda, nimba ndagukoreye deliverance utegereza kugira ikwegukira ivyawe. Cyane muronderera umuntu amufasha mu by'amategeko. Baraduga tujako turasenga, munyuma wa mama nta kundi yaratsinzwe araronka ivyi wiwe. Ubu nawe araduga akarima kandi akamubwira ati umva, atumva ivyo wakoze nazi mu kutamenya warabikoze, mugabo ubu ndazi neza ingene mbwizwa kwitwara. Sinavyibuka neza ari gihe mpora nibagira, mugabo ikindi gihe arasenga, asenze aravuga ati Mana fasha ingingo yuko uyu munsi mama amenya neza yuko nabohotse. Uwo munsi nyina acafatwa n'ingwara, ntiyasura kuva mu nzu. Baramuha ivyi wiwe, inyuma y'iminsi mikeya nyina acarafa. Darcy aheruka kugira mariage. Uri ngaha? Haguruka. Ingo ngaha. Témoignage yawe yaranshikiriye, numva ihuye n'ivyo ndiko ndavuga. Ingo ngaha. Ingene iyo ataza kumenya aya mabanga yabawe abafunzwe kubera ko iwabo mu maraso yabo harimo inyandiko yo gufungwa mu buryo bubiri. Ufise ico wagira n'igihe udafise ico wagira. Kandundura mumviriza ingene inyandiko zikomeye zo mu maraso ku buryo namutoye we ngo afise imyaka 13, nivyo bamutelefone bamubwira ngo turamwinjije agasho. Umwana w'imyaka 13 yakoze iki? Ngo yafashe ku nguvu ngo umwana w'imyaka 5. Bakibimubwira yinjira, yari twareta yandi winjiye. Haleluya. Asenga ahagaze kuri izi nyigisho ndabigisha. Avuga umuvyeyi wacu yaratwigishije, ndamaze kumenya neza yuko iki ni gicaniro cyo gufungwa mu muryango. Ini nyandiko yo mu maraso. Amaze gusenga ati ibi nibikunda bitegerezwa gupfa mu minota 2. Babwira ibindi ko ndavuga havibaza ngo mu ncamake sivyo? Iyo mhemu ndashaka bavyumve. Biri sérieux. Yesu ashimwe. Nkuko bivutse niko byari bimeze. Umuryango twari dufise igicaniro cyo gupfungwa. Umuvyeyi wacu yama mu gasho igihe cyose, yagwanye, yaborewe, yakubise mama, nahone yaragiye mu gasho. Hama rero jewe mbona amaze guca mu gasho incuro 2. Uwunkurikira amaze kuja mu gasho incuro 2 nyene. Wewe yaragiye mu mpimba afise imyaka 17, amara y'amezi 2. Hama rero mu nyuma bari bamukatiye igifungo c'imyaka 30. Jewe nari maze gukurikirana inyigisho zo gutsinda ibicaniro. Ico gihe nabahaye epfo y'urusengero naje kuhaba kubera ko nagomba kubikurikirana cyane kugira ngo ngirishe akaryo iyo mpwe mu kwitsinda cyari biko biradukurikirana. Cenza kuba ahantu mu nzu itugara imeze nabi nyene ndayibamo ngaho hepfo kugira ngo yari chantier kugira ngo nze ndazinduka ngaha muri matinale nshobore nyene gutsinda ivyo bintu musenge niyaguye. Hama rero jewe iyo myaka 30 bari bamukatiye namaze dejo ntajya ntanwa barashoboye ico gihano kugikuraho umuhungu baramumpa. Hama nyuma yaho nakorera ahantu mu
mu Irohero mutoyi w'umuhererezi ari muhira ufite imyaka 14 camagiriza nyene ko yafashe ku nguvu undi mwana w'imyaka 5 muga ntivyari ibyo cerece ndabikora gutyo ndasenga Imana uwo mupeje ndamutelefona uko nyene inyuma y'iminota 45 yaciye amurekura. Rero cyo gicaniro cyo gupfungwa nagitsinze kuko ikikinyemeza nuko violence bamwagije violence umutoyi wanje w'imyaka 30 baragikuye. Rero ngowe neza uwo mwana w'umuhererezi ubu yahora akunda inzoga cyane, ubu yihanye aheruka kubatizwa n'abandi bibaza karuka. Ayo mashi kumengo ameze ukuntu. Haleluya. Inyandiko mu maraso yacu zandikwa n'ibikorwa by'ibicaniro. Igicaniro nababwiye n'ikintu cisubiriza. Igicaniro ni mpemu iza kuba ahantu hanyuma ikagira ico isavye. Icaka bicarimanta inyandiko zo maraso yacu. Munyumvirize neza. Namakuru twizera. Urumva uyo papa we kubera okay gatoye reka ndakivuge nicaye kugira ngo muvyumve neza kuko ibiri ryo shaka nyine ko mugenda mumvise. Imana ishimwe cyane. Gute inyandiko iba inyandiko maraso yiwawe? Inyandiko niba inyandiko maraso yiwawe ku gikorwa kimwe ukoze. Inyandiko iba inyandiko maraso yiwawe biciye ku bikorwa byinshi ukoze mu buryo bwisubiriza. Ikintu cyose ukoze mu buryo bwisubiriza uri kuracubakira igicaniro. Ahari igicaniro hari mpemu. Mwene majambo iyo tuvuze inyandiko yo mu maraso ni mpemu, ni ikintu kimaze gucika impemu mu bugingo bwacu. Nubwo usaka gukora imeze gute, Paul yavuze gute? Paul avuga ngo nifuza gukora icyiza ariko ikibi kikantanga imbere. Ariko ikibi ntashaka nico sanga nakoze, icyiza ngomba sico sanga nakoze. Kubera asavuga ngo Abaroma 7:40 ariko mbona ikintu kingera kiri mu mubiri wanje kigwanye kingera cyo mu mutima wanje kikamfatira. Garukinyuma gatoya. Yes. Niko mbona ikigereko naho ngomba gukora icyiza. Umviriza, niko mbona ikingera. I have discovered this principle of life. Mwana majambo iri jambo kandi nasobanuye this spiritual reality. Uteza kubimenya avuze ngo I have discovered. Ni bintu bwiza kudekuvura, ni bintu bwiza kuvumbura. Pourquoi kino kintu cyamaho? Kubera ki watu bwiza kuguma turiko turafungwa, kubera ki watu bwiza kuguma turiko turahomba, kubera ki watu atawushobora kugenda ngo aduge agume hejuru, kubera ki iwacu habwiza kuba hari impfu ziri premature, kubera ki iwacu biza kwama hari amalimitation akakarimbi. You have to discover it. I have discovered this principle of life that when I want to do what is right, I inevitably do what is wrong. Inevitablement. Muri bisoboka vyose ngo ndavyirinde. Nimba ari mpemu ari nyandiko y'amaksida mu maraso y'ubugingo bwanyu, imodoka nushaka uyikwepe izogusanga aho. Ku buryo iyi mpemu irasura meme no gutuma munyifurize neza. Umuntu yanse kuja mu ibarabara ngo ntagira impanuka, imodoka ikamusanga ahari ajyame. Nta bantu imodoka bapfira mu mazi imodoka zagonza amazabamo. Ukibwira ati iyi modoka yashitse ngaha gute? Ubuzima bwacu buteza gutabagwa mu izina rya Yesu. No uva oya ntidushobora kuja mu ijuru nk'abacitse ku icumu. Never. Nico gituma aya mabanga ariko aratangwa, ibi binyegezwa biriko birahishurwa. Ahantu hose hari ignorance, aho hantu niho imisi yose hari igicaniro gikomeye Satani akorera ko mu buzima bw'umuntu, mu kwempoza, mu gutanga amategeko y'ibikorwa. Kubera ki Paul umuntu yakijijwe akavuga ngo ngomba gukora icyiza, ngo niko mbona ikingera naho ngomba gukora icyiza, ikibi kibana nandi nezegwa ivyagezwe n'Imana mu mutima wanje. I love God's God's law with all my heart.
umutima we urabishaka ariko mbona ikindi kingera nubwo umutima we ushaka nubwo mu maraso we agomba kwakira vyiza agomba kwandikayo vyiza hari ikindi kiza kigaca gisubiza inyuma iyo myandiko nziza kigaca candika inyandiko mbi abo ikingera cyo mu mutima bavuze ngo ikingera cyo mu mutima kikamfatira mpiri kuganzwa n'ikingera kiri mu mubiri wanje ikingera cica mwavyumvise uku niko inyandiko yo mu maraso ivuga nabwiye ko amaraso aravuga aya n'amaraso ariko aravuga mu buzima bwa Pawulo Dawidi nawe arandika ngo mama yamvyariye mu vyaha niho nakuriye uburyo ushobora gukizwa nuko utahura neza aya mabanga ukaba umuntu yubaka ibicane mu buzima bw'iwiwe bitandukanye n'ivyubatswe kuko amaraso yawe arafise muri yo ibicaniro vyubatswe bivanye niyo yavuye kuko amaraso ufise hariho umuntu wa mbere. Haleluya, haleluya. Imana ivuze ngo nimugende mutate, nta kindi biri kiratubwira. N'uyu munsi nimba dukeneye kubaho bwa bugingo busagutse tubona muri Kristo Yesu, nuko tubwirizwa gutata tukamenya nibiki biroda tuhuye iwacu. Umva ameni meze neza. Ivyo ndiko navuga biratahuritse? Birumvikana. Birumvikana. Alors, reka uyu mwanya uranjari kandi umusaka bari kurakare. Ejo nabari ku nevinga umunsi Imana ifashe ngoma ndabari kurekare. Ngo ndangize vuga kino kintu. Bo garuka handi mu guharura 13. Mumenye ingene ico gihugu kimeze. Murabi ico gihugu uko kimeze raba kino kintu. N'abantu bakibamwo mumenye ko arabahizi. Hari abantu mu maraso yabo handitsemo inyandiko yuko arabahizi. Abo bantu uzosanga mu buzima bari kuriyasa. Kufata ku mwana arakerebutse. Hakaro mu maraso y'uwanje iyo nyandiko iriyo. Mu bahizi bahari jewe ndimo ndabizi. None mwe ntavyo muzi. Wewe worongera abantu nk'abo utari umuhizi. Haleluya. Mu maraso y'uwanje jewe ndumugwanya. Ariko ubwo bugwanyi ntibuva kuri jewe. Ubwo bugwanyi naratohoje buva kuri papa. Papa uwo akomokako niwe yatwara ingabo z'ibwami. Siyo mwe muranyumva. Je sogokuruza wanje yari umugeriye. Ayo makuru ndayafise. Iyo mubona misosa amafoto bafata amafunzi ngumu, akana kanu kanje n'ubu nawe ko nabikoze. Hanyuma kandi nababwiye ishengero riragira umushaha nico ndiko ndabatoza. Iyo Darcy ataza kumugwa kumara iminsi 2 ba prononcé urubanza yuko imyaka 30 ntazovayo. Mugabo yibuka yuko ayo makuru siyo yonyene ahari. Hari ayandi makuru yandi. Hari ahandi hantu dukubitira tugahindura inyana. Numva amen meze neza muri kino kibanza. Urazi icyari kigiye gutuma abayuda bicwa igihe cya Hamani yari inyandiko Hamani yateguye umwami Hasuwerusi arayisinyako. Mugabo kandi murabe kino kintu Hamani amaze gushikwa n'ivyamushikiye aho Mordekai na Esteri bahagutse bakagwana iyo ntambara. Biriza muri Imana tubwira ngo umwami aca yandika ikindi cyagezwe kindi apana gikuraho kimwe cya mbere yotoriza yuko abaheburayo n'abayuda bemerewe kwigwanira. Umwe wese azobatewe ndamuhaye ifeve azo yidefande azo yigwanire. Numva amen meze neza. Icyo ni ishengero riri ngaha muri nosi turiho kugira ngo dutume umwami uwo ari we wese cyane cyane mw'isi y'umwijima ibyo yanditse ibyo yempoje abantu dushyiraho ibindi byanditswe bindi. Numva amen message muri cyo kibanza yuko handikwa izindi nyandiko. Uraza hariho
signature dushobora kubona. Ndashaka kuvuga ikindi kintu, mu maraso habaye icyo twita ama empreinte. Haleluya. Ikigutuma uravyubugira ubwiharire. Hariho ama empreinte ni nk'urukumu, sivyo? Ikidodo. Hariho urwandiko tubonye ko na karo signature ya president de la République, twese twoca dutangura kugira guhinda agashitsi. Siko muri ko muranyumva. Mugabo twobona urwandiko ruje ruriko urukumu canke signature ya nyumba 10. Simumviro ndavuga. Nico gituma umuntu azigamwa n'icyanditswe no mu buzima busanzwe. Iyo abantu bariko baraburana batsinda bigenze gute? Iyo umuntu ashoboye gupruva n'icyanditswe. So atwishoka kuba ari itegeko risanzwe rihari cyane ikindi kintu kindi cyasezeranye, mugatiza kuba hariho icyanditswe. Rero benshi bagenda kugwana intambara batagira ivyanditswe bibakingira. Haleluya. Muriko muranyumva. Ikindi kintu gikomeye cyane gose. Rero ngoma ndangirize hano hantu. Gute ufiltra, gute utakimira ibyo utarufise, gute utikwegera ngo uzokwegere n'abandi. Narababwiye ubuzima bwacu ntibugarukira kuri twebwe. Ubuzima bwacu buraja kuko gituma biri tubwira ngo abana iyo bubashe abavyeyi babo ngo iki nico cagezwe kirimwo isezerano ryo kuramba. Kubera iki? Kubera ko iyo wubashe umuvyeyi, nyumviriza neza, amaraso yiwe ari muri wewe arahezagirwa. Bavyeyi vuga cyane ku bana banyu mihezagiro. Para kumva ngo ingene ngo big head with nothing inside. Benshi turi victime y'amajambo abavyeyi bacu batubwira ngo bariko ngo baturinda ngo ubwibone. N'uyu munsi izo nyandiko ntizirafutangana ngo zihere. Twobona hecho uzovamo nyene umuntu agaca vyakira. Jewe ntaco nzovamo. Warakijijwe n'ivyo. Mugabo nimba iryo jambo ryaravuzwe. Nimba iryo jambo ryaravuzwe ikavugwa n'umuntu aposeda amaraso ufise. Ico ni ikintu kiza kugira iki? Correctifia. Mwanyumvise? Papa wa Darcy ivyo yakoze vyo kugira ama violence agafungwa vyavuye vyantrena iyo nyandiko maraso yiwe arico gicaniro cubatswe mu buzima bwiwe. Abana baca batamubwira iki? Kuba victime y'ivyakozwe nase. Nyumviriza neza. Kera ni bari bafise uburyo bwo kubyikura ko niyo difference iri hagati y'isezerano rya kane n'isezerano rishasha. Kera nta cabakiza cari gihari. Mugabo n'uyu munsi iyo utacapritse, iyo utagikoresheje mu buzima bw'iwawe, babazi ikintu kimwe, wombarira yuko iyo atagikozwe ubuzima y'wanyu babayeho nawe utabubamo. Vugana nanje. Pasika hari ibintu bibiri bidapfa, mwe mwarabizi abakira muri siege. Ijambo rivuzwe ntiripfa, n'igikorwa gikozwe ntigipfa. Cyo gituma pay attention. Icukora ni imbuto ubivye, hari undi azorya ivyamwa iyo mbuto yamwe. Iyo rero udahagaze raba kino kintu. Hariho umuryango twese dukomokako wa Aburahamu. Nibande bazi ko turi abuzukuru ba Aburahamu. Murabizi ko turabuzukuru ba Aburahamu. Aburahamu histoire yiwe ni iyi. Aburahamu mu nyandiko yari mu maraso yiwe. Reka mvuge ibintu bibiri byari bikomeye. Aburahamu mu maraso yiwe harimwo ububeshi. Yarabeshe kwa Farao yuko Sara ari mushiki wiwe. Muri Aburahamu harimwo kwikunda.
iyo ni inyandiko yari yanditswe, kuko yabwiye umugore wiwe ngo bazoca bankwera nzobaho neza kuba kameme bamwita gute bamukwereye, reka shaka tuvuge basi ba mwana none yakwesheje, none abahanye ntibitana ba mwana. Iyumvire kuba ba mwana na Farawo aganze igihugu cya mbere gikomeye mu isi, umubwira ivyo bintu bikomeye, yarafise kwikunda muri we. Iyo mpemu yaragiye ishika no kurinde no kuri Yakobo. Yakobo umunsi umwe yasanze mukuru wiwe ariko mukuru yasanze Yakobo ariko arya ibiharage. Yakobo kwera kwikunda arambwira ati mutwo duharage nanje nge, ati ndabiguha kubera iki? Nimba ukeneye ko ndabiguha, mpa ubusamuragwa bwawe, mpa ubufura bwawe. Yakome spirit we nababwiye ku isoko mu buryo bw'impemu. Asambwira ati bimariye iki kuba samuragwa ndiko ndapfa? Aca amuha uburenganzira bwo kuba imfura, samuragwa, uwo kuragwa. Kubera iki? Ibiharage. Ibyo bitabona iki no kwikunda. Isaka ico Aburahamu yakoze, ico yakoze nawe nyene yarabeshe Abimeleki yuko Rebeka ari mushiki wiwe. Mbwa hari n'ikindi kintu bavuga yuko Aburahamu yakunda abagore bafise mu maso heza. Ugiye gusoma abagore b'abantu bose amageneration atatu, Aburahamu bavuga ngo umugore we Sara yari umunyakaranga mwiza mu vyandika aha. Isaka batubwira ngo Rebeka yari umugore w'umunyakaranga mwiza. Nigiki cyatumye Yakobo ashima Rakeli? Birivuga ngo Leya yarafise mu maso atari heza, araba imirazi, ngo ariko Rakeli yari umukobwa mwiza w'akaranga. Donc nigicane cyo gukunda abantu beza gusa. Tugiye ku masendaso yandi yakurikiye Dawidi, nawe yakunda abagore beza bakaranga. Haca haza umwana witwa Salomo acarafuta, avuga ngo acarafuta abagore 1000 amajana 7 bemewe n'amategeko n'amajana 3 binshoreke. Inyandiko mu minsi iheze ari mariage twagiyemo, baravuga ngo umukobwa ngo yari yarasabye ngo Imana, ngo Mana uzompe umugabo ameze nka papa. Urumva no muri mariage birajabuka, uzome umugabo ameze nka papa. Kandi uyo mugabo yaronse, Mana yanje nise araho ubwirabure version originale Pro Max, ubugufi Pro Max. Haleluya. Uwo mupapa numu engineer, n'uyo mugabo yatwaye uwo mukobwa nawe nyene numu engineer. Mwibuke, shaka umugabo ameze nka papa, abana bo shaka umugore ameze nka mama. Inyandiko y'amaraso. Mugabo cavuga kino kintu, bahungu murongora imbere yuko udesida biri finale, umaze kumenya ayo makuru, cugenda urabe ingene azosaza, ubirabire kuri mama wiwe. Ushaka kumenya ingene uzobaho, cugenda ubaza ingene mama wiwe yabanye n'umugabo, parce que vyose biri hehe? Biri mu maraso. Kushangu yari ivyaye, babashatse kuvuga iki? Aravugira mu maraso yawe. Imana shimo cyane. Ibicaniro nivyo vyarimanta inyandiko, cyangwa nivyo vyandika inyandiko maraso yacu. Ica kabiri nama information turonka, tuweza tukizera.
rero ukeneye kubaho ubuzima bwiza ndahejeje ibinzo bibandanya ejo hari igihe satani gushira ahantu agomba mwumvirize neza gutangura kwandika mu maraso y'iwawe inyandiko itari ihari nta bantu birashikira muri kino kibanza ukumva hariho imhemiri kiragusatira yo gushaka gukora ikintu kare wahora utinya gukora iyo ugikoze uhamagaye iyo mhemu yaje mani majambo ni nyandiko birashobora kuba rimwe ukagwanwa bisubiye ya kabiri nabiri vuga ngo ikintu cyose kizotunganywa ntiyaboneka ivyabona bingahe bibiri canke bitatu abiko nto bakabiri 13 ku murongo wa mbere nyarukiriza gatoya ndabasezere bano bantu hamisi yatsubivuga ejo hari ikintu muri ko munatahuraga yemwe Imana ikira kubwira mukobwa wanje muhungu wanje ndiko ndakugura amaso kugira ngo umenye gutuba umwami hano muri inose havuga ngo ubugira bube ubwa gatatu nza iwanyu ijambo ryose rizoringanizwa bivuye mu kanwa k'ivyabona bingahe bibiri canke bitatu magatoya igifaransa ano mujambo ndakunda mu gifaransa munga kantu nzana muri n'igifaransa n'icongereza ndende n'igifaransa n'icongereza ndahera mu gifaransa je vais chez vous pour la 3e fois tout affaire se réglera sur la déclaration de 2 ou de 3 témoins tout affaire affaire nimbari y'ubukene nimbari yo gukira ingwara nimbari yo kuroranirwa every affaire ikintu cyose kizotungana habonetse byabona nico gituma iyo umuntu akoze igikorwa kimwe ico kintu cyo giciki impemu mugabo iyo wisubije ijya kabiri n'ijya gatatu nawe ushaka kugira ijya kabiri you have already signed you have already wamaze kwandika mu maraso yawe ico kintu kitagitangura kuba ikintu mutangura kugira iki guhangana naco nico gituma abakobwa mutaratanga ubusugi bwanyu ntibababeshe ngo biraryoshe rindira Imana guteguriye parce que arya maraso ava iyo umukobwa canke nyene n'umukobwa nyene uravyumva atakaje ubusugi bwiwe rijya n'isezerano riba rikozwe abaheje gukondana ubuzima bwiwe abaheje kwandika iyo nyandiko mu maraso yiwe mu bazomkomoka ko hari uyundi azoshikirwa n'ivyo cyo mushaka gusanga mu muryango nta numwe yigeragenda agikwiye wese kubera iki hari abamaze kubakondana n'inyandiko banditse mu maraso yabo mwanyumvise ko muciye mugira ubwoba mwanyumvise kandi ko ndavuga ko yego nivyo vyabaye mwabo ntiba birangiye ni waba umuhizi n'umuhizikazi urashobora kugira iki kubirectify mucho se ngo this is the first time I'm coming to visit you and as the scriptures say ahore mushogeza bayivuga neza nkuko ivyanditswe bivuga the scriptures say the fact of every case must be established by the testimony of 2 or 3 witnesses mwanyufise iyo pressure mwumva yikintu mugiye gukora mutahora mukora gwani yo ntambara iki kwinjiranye cha kwinjiranye gwana ico kintu ntikibinyandiko ihoraho kuko inyandiko zose zanditswe zirashoboye gufutwa nico zose ko turakora dimanche dusomye abikorosayi impagato navuze ngo ndahejeje mugabo n'umurongo wa imanda bahaye abikorosayi igice cha kabiri yambuye abakuru n'abaha shaka yatabuye icete yatabuye icete kirimo amabwirizwa ama ordonnance donc birakunda nzorangiza mvuga amaraso
ya Kristo Yesu afise ubushobozi bwo guhanagura inyandiko zose zanditswe n'ayandi maraso mu buzima bwacu. Haleluya. Ihanaguye n'icete kitwagiza. Mwavyumvise hari icete kitwagiriza mugakugira gihanaguwe ubigiramo uruhara. Gushika uyu munsi nababwiye iyo umuntu akiri umwana aba yibaza ngo vyaraheze. Mugabe yuri kurakura nuza kumenya ati rega bwavundi biracariho. Ariko biza gukorwa kugira ngo bicirirwe urubanza burumwe. Avuze ngo ihanaguye n'icete kitwagiriza kirimo amabwirizwa saduham igikura hagati yacu na ikibamba kumusa il a effacé l'acte dont les ordonnances nous condamnaient et qui subsistait contre nous et l'a détruit à la croix. Birashoboka ko inyandiko zanditswe zitarizo zifutwa. Gusa umuntu yaranditswe mu yuko ntawe umukunda ntawe umubabaye yofuma yiyaho umuntu akamari karagendana imwemu yo kuyahura kubera kino kintu ntawe umukunda ntawe witwaritse ivyiwiwe ntawe umubabaye. Izo ni inyandiko zibiza gufutwa aho umenye neza ngo ndakunzwe kandi ndakunzwe pro max. Mwanyumvise abari bafite inyandiko zitabemera gutwenga ninabona kuwa mbere utari kuratwenga izo nyandiko ziba zitahanaguwe. Haleluya. Abandi nabo murondera kuba inzobe Imana bashatse ko mwirabura ngo niho muzoca mubabeza muri ko murakondana mwebwe nyene imibiri yanyu. Haleluya. Uw'inzobe ni mwiza n'uwirabura ni mwiza. Nico twita la beauté africaine. Mukobwa yese naho nirabura ndi ibi byose ni bikomeye dukeneye gukiza abantu kubera inyandiko ziri maraso yabo ziza guteza ibibazo imibiri yabo. Mwagure ku maguru yanyu Imana ibahezagire tuzokomeza ku munsi w'ejo. Ejo nzoba ntangwe kwinjira mu bikomeye kuruta ibindi ndiko ndavuga. Ejo nzovuga ibiri mu maraso y'iwabo. Vendredi wereka ndabihore. Amen ndayibabikire. Haleluya. Muteretse aboko yanyu dushima Imana. Mana turagushimiye kuvyo udukoreye. Turagushimiye kuvyo uriko uraganiriza ubuzima bwa. Turagushimiye ivyo uriko urakora ubuzima bwacu. Sinkekeranya ndemezwa neza ko hari ibikomere biriko birakira. Hari amadeliverance ari karaba. Hari ukubohoka, hari ugutandukana n'imikorere y'isi y'umwiza biriko biraba muri kino kibanza. Kandi mwami Imana hari ingabo ziteguye mwizigo Mana yaje kwizegwa gufata ibisagara inyuma yo kumenya amakuru y'ibijanye n'ivyo bakeneye n'uburere bakeneye gufata n'imihamagaro yawe ku buzima bwawe. Ndetse ngo Mana yaje kwizegwa muhemu wawe abandanye atuganiriza abandanye duhisurira abandanye atwereka ibihishijwe ivy'amabanga nico twamuronkeye twamuhaye kugira ngo azoduhishurire ivy'amabanga. Ivyo bica muri yawe cyubwira ngo nivyo Imana tubwiye ngo bize bibe icubahiro cyacu muri kino gihe cy'abagenda bafise ubwenge bugenda buyoka. Senga abana bonda bahezagira ngo Mana yaje kwizegwa muhemu wawe akorane nawe muhemu wawe azane nawe muhemu wawe agaragare muri we muhemu wawe akora imirimo ikomeye hejuru ubuzima bwawe maze mwami Imana amateka y'ubuzima bwabo ahinduke ubuzima bwabo mwami Imana bugurukisha amaba nk'inkukuma mu buryo budasanzwe mu izina rya Yesu. Maze mwami Imana yaje kwizegwa tuze tuwe babagorotsi uhoraho mwami Imana bazosaza neza babagorotsi mwami Imana bazosiga iragi hano muri nosi barisigira ababakomotseho gushika ku runganwe rwa kabiri rwa gatatu rwa kane eka ndetse no kubandanya. Uzoba ukoze Mana yaje kwizegwa ushoboze abana wawe gutahura bino binyegezwa n'icyo basabwa gukora n'ikiguzi babwizwa kuriha kugira ngo mwami Imana bagendere mu byo wateguriye ubuzima bwabo. Urakoze uro kwizegwa izina ryawe rikomeze guhabwa icubahiro mu izina rya Yesu Kristo dusene tugushima. Amen.